Au cœur d'une vallée isolée, entourée de montagnes qui touchent le ciel et de champs dorés dansant au rythme du vent, se trouvait un village nommé Amana. Connu pour sa beauté naturelle et la simplicité de ses habitants, ce village portait aussi une légende ancienne, transmise de génération en génération, la fleur des souhaits, une fleur magique qui n'apparaît qu'une fois tous les 100 ans, lors d'une nuit de pleine lune au printemps. Elle ne peut être trouvée que par celui ou celle qui a le cœur véritablement pur. Leïla, une fille de 13 ans, vivait à Amana. Curieuse, sensible, passionnée par les livres et les étoiles, elle avait un cœur grand ouvert. Elle aidait les animaux errants, partageait son argent de poche avec les plus démunis, et prenait soin du jardin de sa grand-mère. Un soir, sa grand-mère lui raconta la légende de la fleur et lui parla de sa propre tentative, dans sa jeunesse, de la trouver, sans succès. Ce que Leïla ne savait pas, c'est que cette nuit-là marquait le retour de la fleur des souhaits. Le lendemain, elle décida de partir à l'aventure. Elle prépara quelques provisions, dessina une petite carte de son imagination, prit un carnet pour y noter ses pensées, et dit au revoir à sa mère, les yeux remplis de tendresse et d'inquiétude. Dans la forêt, la lumière était douce au début. Mais plus elle avançait, plus les ombres devenaient épaisses. Elle rencontra un loup affamé, à qui elle donna de la nourriture. Plus loin, elle aida un oiseau tombé de son nid, qui la guida ensuite vers une source cachée. Au troisième jour, épuisée, elle entendit une voix intérieure lui dire de continuer. Elle entra dans une grotte sombre, éclairée seulement par une bougie qu'elle avait emportée. De l'autre côté, elle découvrit un champ inconnu, baigné de lumière lunaire. Au centre se trouvait la fleur, lumineuse, d'un bleu cristallin, entourée d'une aura douce. Leïla s'agenouilla, ferma les yeux et murmura, « Je ne souhaite rien pour moi. Je veux seulement que mon village vive en paix, et que les gens gardent la capacité d'aimer, malgré la douleur. »